esiteks meil tuli mõte, et kuna tema on kõige printsessim, siis ta kutsus, et väljakutse. Et tule siis juba. Royalty juurde, kui nii mul tekis. Lisaks selle ma siin rääkima ei peaks. Et kas on nii meestel, et kõik, mis on ilus, hoolivad sellest. Siis söövad ära. Või ongi idu selleks. Siin me oskaksime seda hinnata. Seda teda endas hoides, süües, usaldades. Ei ole kindel, kas mul on aukartus, argus, õiglustunne, sisetunne, aimdus, kõikide selle osas, et kas ma peaks sõjama või mitte. Juhuvast sellest ongi naist. Naine oskab öelda. Või me oskame naist usaldada. Kas hüppata, minna, anda käsi. Muide. Ja, ei ole, et ma olen siin musta kodas.